beli sahabatku sido pasu yen ning manahan dia sarana ngulatian pada pagi terasna beli ne sujati ane adu dikenek dewek tiangin beli tuah rasa sayang rasa tersno dunya beli sahabatku bisa nampil kena somat maku cenek nyanyi beli sahabatku sido ane mata nampel kena pada rekan yang beli wekan beli moki dawa nah sing jadolen apa ngesido anak kebuku beli maki ane mata waktu maki ane mata tahu beli angen rapi angen jangan muka digalah sing jadolen nyentuh beli sahabat cien galah ketekan ning panjak jaga cien galah arep katekan ning kula beli ngide yen ning sobat madahiwa sing yen tadi beli nganelang ane madan pulso nganelang tadi ada mana anak muani lamun Yusuf beli melaksana beli ingetan ngibir beli do kekek beli ya nemadane hidup di waune mandek mekati bos ni seretan yo ngararis ketimal antuk dani sidu paksu sama bali mare adi nah netuan dia bisa ngajegek ceritanya aduh lantas bos ini buku gitu tuasuk semua rausan dia luwe jati dewa nah aduh lantas panulamen ini buku gitu sujati anak lu mau tamu kemudahan Sri Tanjung madak ijo yang nah nejani ada dibuat pun ngerti anak kebuka beli dumada asuh hidup sang sesungguhan hati ya beli adik namo bahagia nah
Abdullah terjadi pertemuan beli kelawan di dewa nasto karo pengantin beli nemu ane madan dirgo Yusuf nemu ane madan pakir itu mati jale malah sarang nah jani adi ceritanya jelek kelawan yang melah hidup kelawan yang mati jalan aja kadaluhur natakin tadi sang prabu mangkin kawarana nong akeno atur ningayang titiang bidap-dap Sri Tanjung kelawan ning sido paksu ide sang Prabu silup kamu nemangkin warna titiang ide mirang ordo jati kanyekan punika ide sang Prabu kering puryago medakayan ordo sang medakating sujati ya sida paksa kaca yaning manut kadi daging kateruk kapiragian tukido anak yaku rakrian patik sido paksu sampun kipatu mulai istri listu ayo bilik mabungur daging kateruni tuah dani sido paksu mikul kang rabi saneda kating luwih maksudmu geles iado ngotos panjang suwirih kanthi punika gater karengan tukido anak yaku ngeraris ngutus mino kali tabeng wijan manedene maring karang kepatiran manuting kadi pewara hidu anak yagung manduni mengkadi panjang hidu ding mani nyuwit ikering karang kepada